Pou linstan la, nou inpe tris, ena dimoun zot figir inpe moral down, fizikman, moralman. Pou linstan, nou pe atann nouvel seki vinn andan. Mo espere zordi nou gagn repons korek, ki, kouma dir, satisfer tou dimoun, parski nou tou ena fami isi. Dakor, ena fam, zanfan. Mo panse nou bizin gagn rezilta pozitif. Nou swete, nou pe swet sa de tou dimoun. Me pou zordi nou la, se normalman, li pa sipoze pas koumsa. Pou, kouma dir, sa dimoun la pe exploit nou sa kantite la. Oka ou zot gagn enn repons negatif, ki zot pe desid pou fer? Si an ka ou nou pe gagn repons negatif, nou panse nou pou al delavan, nou pa pou kit li koumsa mem. Parski pa zis ki nou, nou pe lager zis pou nou, non. Ena bann lezot personn ki pe rod boulo, pe rod travay. Mo panse pou zot si, se enn mie pou zot. Konpran? Parski nou, nou pe gagn lape, ena dimoun pe travay, ena 14 an servis, mo pe gagn 11 000 roupi. E mo panse bann dimoun ki pou vini nouvo, zot lape pou pli mie. E la, li pe pran bann nouvo lor 12 000 roupi, fek rantre, enn semenn, bon, pran zordi, travay zordi, lape 12 000 roupi, 12 500, se inzistis. Vreman, nou pe tini ziska lafin, nou pa kone ziska kot sa pou ale, me nou, nou swete ki vremem nou gagn enn meyer, de meyer. Right, parski nou tou ena fami la, bann dimoun ki ena, ki pou al pran laretret, ki pou al pran laretret, omwin zot gagn zot, seki nou pe rode. Omwin pey nou, nou ale, pou nou ti pli fasil. Nou pa pou lager ziska infini. Omwin pou fini pli sinp, si li pa pe donn nou nou zafer, pey nou, tou dimoun satisfer, nou ale. Lor la, be, mwa, mo swete de tou mo ker, tou bann kamarad ki la, ena fami, ena zanfan, ena zanfan tipti, tipti, sa fer sagrinan. Vremem, sa, mo espere tou dimoun, nou gagn laviktwar zordi. Nou pou absorb lezaktivite de de zotel san okenn problem dan enn saler a de konpozan. Donk, li fezab. E lafer a ete soumi o minister di Travay, e enn reynion fixe le 4 zanvie, me zot pa'nn vini. Zot insiste ek zot komite disipliner. Donk, nou mobiliz tou bann lotel, tou bann dirizan, bann le wit inite de New Mauritius Hotel, ok? E nou pe manifeste azordi, e dan tou lotel, dan lotel Paradis, dan lotel Dinarobin, nou pou drafte enn, nou fini drafte enn trak, nou fini tir li, nou pou distribie enn trak direkteman o klian, pou bann klian pran kont ki zot pa kapav soutenir enn lazans, ok, ki pe sispann e evantielman kapav met 21 travayer deor. La suspension a été effectuée le 10 décembre. La référence au comité disciplinaire est en date du 20 décembre. Et aujourd'hui, le 7 janvier, nous sommes en présence d'un board disciplinaire. Alan Ganoo, qui est le député de Rivière-Noire, inn port li volonter pour être le défenseur de ces mandants. Donc, l'avocat du syndicat, qui est madame Panchou, avek li, tou le de pe defann.